Maluk ouvintes Rádiu Nasionál FM no telespetadores GMN TV, mak Kristu hadomi. Mai ita hamutuk iha programa Haburas Vida Espirituál nu'udar ema sarani katóliku, liuhusi kanál Rádiu Nasionál FM no GMN TV. Molok ita atu fahe bukae espirituál ba malu iha moris, ita sei lee no rona hamutuk Evanjellu São Marcos, kapítulu 16, versíkulu 15 to'o 18. Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São Marcos. Iha tempu ne'ebá, Jesus mosu ba apóstolu 11 hodi hateten ba sira: Imi bá mundu tomak hodi haklaken liafuan di'ak ba ema hotu-hotu. Ida ne'ebé fiar hodi simu batizmu sei hetan salvasaun. Maibé ida ne'ebé la fiar sei hetan kastigu. Sira ne'ebé fiar sei halo mós milagre sira-ne'e. Hodi ha'u-nia naran sei duni sai demóniu sira, sei ko'alia lia oioin, no sei kaer samean sira, to'o sira hemu karik venenu, sira sei la mate. Sira sei tau liman ba ema moras sira, hodi fó fali isin-di'ak ba sira. Lia Maksoin. Maun-alin no feton sira haree-na'in GMN TV no rona-na'in Rádiu Nasionál FM. Ohin loron 25 Janeiru, liturjikamente, Santa Kreda selebra festa konversaun São Paulo nian, hodi reflete ezemplu moris São Paulo nian nu'udar ema ida ne'ebé uluk sai inimigu Kristu nian, hodi halo aat sarani wa'in, no ikus mai, nia sai amigu Kristu nian, nia sai apóstolu Kristu nian, no sai mensajeiru Kristu nian, hodi haklaken liafuan di'ak Kristu nian ba ema jentiu sira, atu hetan maksoin lalehan nian. São Paulo konverte husi hahalok inimigu sai amigu Kristu nian, tanba liafuan maksoin Maromak nian. Ne'ebé book nia fuan hodi haroman nia moris, husi nia fuan mamar ne'e mak sai nu'udar dalan atu nia afirma an nu'udar segidór Kristu nian, hodi sai nu'udar mensajeiru Kristu nian, hodi haklaken Kristu ba maun-alin sira. Tanba ne'e, São Paulo sai nu'udar amigu Kristu nian, hodi hala'o nia knaar hanesan mensajeiru liafuan di'ak ba ema seluk iha moris. Maluk sira, ho ezemplu moris São Paulo nian nu'udar mensajeiru Kristu nian, ita sarani mós presiza banati tuir atu ita mós sai mensajeiru Kristu nian iha tempu zaman now, zaman wau, ho forma zaman instan, zaman teknologi, zaman teknologi online. Ho tempu foun ida-ne'e, ita bele deskobre hodi define liafuan rua importante ne'ebé baibain ita ema toman uza, toman aplika, toman espresa, no toman partilla ba malu iha moris hamutuk nian, atu nune'e ita sarani mós bele sai mensajeiru di'ak no loos iha tempu ohin loron. Liafuan rua ne'e mak ida lia-ibun no rua liafuan. Entre lia-ibun ho liafuan iha nia sentidu no konsekuénsia rasik iha ita ema sarani nia moris. Katak lia-ibun ho liafuan iha nia todan rasik, iha mós nia kmaan rasik. Mai ita bá haklean hamutuk pontu rua ne'e ho nia fundamentu ba Evanjellu São Marcos ne'ebé ita foin rona daudaun. Primeiru, sentidu lia-ibun. Katak lia ne'ebé sai husi ibun tutun ba ibun seluk hodi hamosu lia-anin, lia gosip, lia bobar, lia falsu, lia garganta paralon, lia uu-boot ou uu-ki'ik, lia tolok, lia hotar, lia tarata malu, lia kontra malu, lia dun malu, lia laran moras malu, no lia seluk-seluk tan. Konsekuénsia husi lia-ibun mak ne'e: Hamosu problema iha moris, iha família, no iha sosiedade. Lia-ibun halo ema hirus malu, la iha razaun. Halo feen ho la'en cemburu malu, deskonfia malu, to'o kungfu malu iha uma laran. Lia-ibun halo ita joven sira kria problema, atrapalla malu, ikus mai buat hotu runguranga. Tanba ne'e, iha pontu primeiru pontu reflete ba sentidu lia-ibun lori ita hanoin katak konsekuénsia husi lia-ibun todan iha moris. Tan ne'e, mensajen husi Evanjellu São Marcos hanorin ita atu evita hahalok lia-ibun iha moris hodi hili de'it lia-fuan ne'ebé sai husi fuan atu fó fuan ba moris. No segundu pontu rua nian, lia-fuan. Sentidu lia-fuan katak lia ne'ebé sai husi fuan ba fuan atu fó fuan iha moris. Nune'e husi fuan mak lia ne'ebé sai husi fuan mak domin, mak haraik an, mak kumprimenta malu, mak respeita malu, mak lisensa, mak tulun malu, mak oin midar ba malu, mak oin laran maus ba malu, oin hamnasa, ksolok no dame. Husi konsekuénsia lia-fuan iha moris mak ne'e hadomi malu, tulun malu, no moris iha dame nia laran. Maluk rona-na'in no haree-na'in sira, mai ita kaer ba sentidu husi pontu reflesaun rua kona-ba lia-ibun no lia-fuan. Ita aplika tuir mensajen Evanjellu loron ohin, hodi aplika iha ita-nia moris katak sarani di'ak no loos mak sarani ne'ebé brani no prontu sai mensajeiru Kristu nian iha tempu zaman now ne'ebé nakonu ho lia-ibun oioin, atu nune'e ho de'it lia-fuan ita bele manán todan lia-ibun nian iha ita-nia moris hamutuk. Nu'udar timoroan, nu'udar sarani katólika, no nu'udar ema fiar-na'in iha Maromak. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira, ita kaer ba mensajen Evanjellu nian hodi aplika iha ita-nia knaar moris loroloron nian iha terseira semana tempu komún ida-ne'e ho pontu reflesaun hirak tuirmai ne'e. Primeiru, sai mensajeiru Kristu nian iha tempu ohin loron katak opta ba lia-fuan di'ak hodi evita lia-ibun. Rua, keta hatoman an ho lia-ibun, basá lia-ibun ne'e falun ho lia-bosok mak barak. Terseiru, mai ita kaer lia-fuan Kristu nian hodi korrije lia-ibun mundu nian, atu ema hotu bele moris nu'udar maun-alin feton ho na'an, fiar ida, batizmu ida, Na'i ida, Maromak mesak ida de'it, no Maksoin ida de'it, mak Jesus Kristu. Na'i, Ita mak lia-fuan moris, rohan-laek nian, oras ne'e no ba nafatin. Amen.